dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Nelly, Nelly Rosa. Nelly ta forma parti di e team di Wintertuin. Ta kere hopi hende esaki ta e temporada di Wintertuin. Nos tur ta tene di Wintertuin su festival ku dia ku ta dia diestres ku binti di sèptèmber awo. Un dia pa mucha, un dia pa hende grandi. Pero mi ta kere Nelly mes ta bay konta nos. Nelly, bon bini den e programa. Danki. Abi Judy a manda bo. Judy rekomendi a Nelly, abo ke abo ta take over. Si. Aña pasá el a spanta segun mi di tur e potretnan ku a sali den korant. Si. So, e Muchu aki ta potret. mi. Abo ta bo beurt. Abo ta mi beurt. Si. Si Nelly, bon bini serka nos. Bosan ta den full preparashon den e rekta final pa Wintertuin su festival dia diestres ku binti. Konta mi algu di e festival. E festival ta esun di mas grandi pa bisa, esun di diestres di sèptèmber pa mucha. Lo bai tin mas ku bintisinku aktividat pa mucha chikitu, manera tin deporte, manera hordeloop, relay na ingles, tin Tayernan di di fotografia, dus photography, storytelling, pero tambe tin tayer pa skibi komedia, dus si bo gusta skibi anto bo gusta laga hende hari, esaki ta ègt e tayer pa bo. Pero tin otro kosnan tambe pa hasi, manera tin mucha gusta bèllenblas, dus nos tin nos a buska e reseta di mas bon ku tin na mundu pa nos traha e bèllenblasnan giganti. Dus echt gigantisimo grandi nan ta, anto nan ta hopi leuk. Muchanan gusta esei, dus ya, si bo bin ku bo mucha, bo bin ku baby, eigenlijk e ta di. Di kuantu pa kuantu aña? Bo bisa for di ya baby te ku diesinku aña ongeveer. Si. Lo ta leuk pa nan pasa e festival. Tin hopi kos pa diskubrí e museo mes, pasobra e festival lo ta na Museo di Kòrsou. Si, djis pegá aki. Si, na Mundu Nobo, anto lo bai tin nan por Descubrí tambe e museo, dus tin un speurtocht riba e tereno, pero tambe tin un rondleiding nan por haña tambe den den e museo. Aña pasá segun mi tabata yen. Yen, ya, mas ku mil hende. Anto semper nos ta duna tambe karchinan na organisashonnan soshal, manera Totolika, anki tambe SGR Groep, klientenan di Yave tambe por bin, pa asina nan tambe por descubrí i disfrutá di e programashon ku nos tin pa mucha. I bosan a parti, bosan a parti karchi kaba? So tin un temporada ku bosan ta, bosan ta parti karchinan pa e muchanan, tòg? Sí, nos a parti nan esei kaba algun siman pasá, anto e gruponan por a bini pa haña nan voucher, anto awor ki nos tin solamente na benta, anto nan ta kosta bintisinku florin. Bintisinku florin na benta, sí. I ta bai tin muzik tambe pa nos muchanan? Sí, lo bai tin hopi banda, anto bandanan di mucha, manera Römerschool tin su mes banda, dus nan lo bin presentá. E skol básiko? Ba skol básiko, ya. Bon, skol di fundeshi. Sí, skol di fundeshi. Anto nan lo bin ku nan mes instrument, nan a traha nan mes instrument di di recycle, dus nan a resiklá nan instrumentnan, dus ku esei ta algu leuk. Lo bai tambe e grupo di Sky. Esei si ta skol sekundario. Sekundario, si. Sky lo tambe presentá ku nan grupo di rítmiko. Anto lo bai tin leerorkest, lo bai tambe tin e grupo di Anna Aalse ku Kòrsou a la bel canto. Nan tambe lo bai presentá. Dus lo bai tin hopi kos. Hopi kos. Nos a kuminsá sin nos a splika kiko ta Wintertuin. Wintertuin segun mi ta un plataforma literario pa storytelling ku desaroyo di talento na Kòrsou. Ta p'esei mes por tende Nelly ta papia hopi di e kosnan siña muchanan traha kiko, siña nan skibi, siña nan òf no? Sí, dus Wintertuin Kòrsou ta nos a stimulá literario òf storytelling den tur sentido, dus e por bai over di skibimentu pero tambe rap, nos tambe ta hasi kosnan di nos kultura, dus manera ta tin e proyekto Sanashon Krioyo kaminda nos ta papia over di bo bisa kuraderonan, tradishonnan di kosnan bieu di kon pa bo sana bo mes of di e plantanan medisinal. Dus esei tambe ta parti di loke e Wintertuin Curaçao ta para p'e, pa nos trese e tradishonnan i kultura di Kòrsou den un ya manera amplio pa tur hende di Kòrsou anto tambe beyond. Dus nos ta bai tambe for di nos fronteranan pasobra nos tin programanan internashonal tambe over di lengua krioyo. Manera papiamentu, pero tambe ku esunnan di Cabo Verde, Haiti, dus di tur e, na Sranan, na Surinam, dus di tur e islanan ku tin nan nan lengua krioyo of althans ku a sali for di sklabitut, tin un proyekto pa bo por bisa pa mantené, desaroyá esei. Tambe tin un proyekto di inteligensia artifisial, AI, AI, anto. Ku ta na papiamentu, esei ta lengua GPT. Anto esei tambe nos lo bai demostrá na e festival riba 20 di sèptèmber, esei ta na esun di adulto. Pero, ya. Sí, no, e lenga di GPT, nos, nos tambe ta kontribuí kuné di èkstra. Nos ta kontribuí ku nos artíkulonan. Mi ta spera ku e ta, e ta wòrdu kristalisá, e ta bira, e ta bira un realidat pronto. Nos tin algu di nos mes, bo sa, den, den e forma di AI, e artificial intelligence ei, nos tambe tin algu di nos mes. Sí, pasobra hopi bia nan, bo ta haña e artíkulonan ku ta skibí na ingles òf na hulandes, pero no e, bo bisa e fuentenan na papiamentu ku no, nan no ta usa esei den e Plataformanan manera ChatGPT, dus esei ta lo ta hopi great pa tin e fuentenan gewoon lokal ku ta den e programa aki òf den e sistema aki. Sí. Awe bo a menshoná Cabo Verde, anto mi ta kòrda mi ta tin kontakto ku hende di Cabo Verde, nan ta papia nan idioma ta kasi meskos di papiamentu. E ta parse echt similar. Sí, hopi similaridat ku papiamentu. Ange Jesseroe mes, ku tambe a publiká Seka Wintertuin Kòrsou, òf althans Wintertuin Uitgeverij, e tambe a bai Kaapverdië anto splika anto over di e tòg e ya e similaridatnan entre e dos idiomanan. Sí. Oke, anto laga nos bon papia esun di dia 20, esun pa e adultonan. Kon esaki tin kada den otro? Kiko nobo nos por spera e aña aki? Kos nobo. Kasi tur aña tin algu nobo, algu apart. Pero e aña aki lo ta ku ta nobo, lo bai tin e toch e tema souiso ku ta brio. Dus tin diferente aktividat rondó di e tema. Anto tur e artistanan lo trese algu dilanti for di e tema. Pero loke tambe lo ta inter ku ta hopi interesante ta e audio tour Sombra di Pasado. Esei ta algu úniko, anto el a bai e ta bai estrená na e festival riba 20 di sèptèmber, kaminda hende por skucha e e historianan personal, pero for di e tempu di sklabitut. Dus e un grupo a sinti a bin tur djaluna, mi ta kere pa un par di lunas nan a investigá e historianan den e tempu di sklabitut, dus entre over di e perspektiva di un hende muhé, mucha i hende hòmber. Anto for di e e estudio ku nan a hasi, nan a skibi algun historianan hopi personal for di kada perspektiva. Anto esei nos a graba, anto nos ta bai estrená ya e audio. Sí, e ta wòrdu pasá riba pantaya? Bo por lesa algu, pero bo tin ku skuch'é. Bo tin ku skuch'é tambe, sí. Bo ta haña un headset, anto bo ta bai skuch'é. Sí, por tanto bon pa nos splika nan ke men kon kon e e henter e wintertuin Di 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 nos hende, nos adultonan, kon e ta sinta den otro i tambe na unda e ta tuma lugá. Sí, e ta na Landhuis Vredenberg. Dus si bo konosé e lokalidat un tiki, bo ta bo si bo drenta, lo bo tin e veranda stage na bo man drechi. Anto esei ta e e stage mas íntimo kaminda bo ta haña presentashonnan mas íntimo, anto e panel discussions. Anto despues bo ta haña na bo man robes, bo ta bai haña e ambiente stage, anto esei ta e stage pa músika, esunnan, ya, e actsnan mas grandi. Anto despues si bo kana un tiki mas leu, anto den ègt den e mondi, i nan bo ta bai haña mondi stage ku ta un tiki mas eksperimental. Dus einan tambe nos lo bai estrená e cine poetrynan, esei ta e pelíkulanan kòrtiku ku ta basá riba un poema. Ok, anto den e parti di musica kico bosan tin e aña aki? Tur aña tin algo u otro? Kico tin aña aki? Si, tin diferente gruponan, manera Emma-Way, ya hopi hende ta entusiasma. Si. Di Emma-Way, un grupo di ritmo combina popular di cuater hoben, hende homber. Nos tin tambe grupo Greek ta bay presenta, nos tin DJ's cu ta bay presenta, nos tin manera Mitch Deftic, Nos tin Rosali, anto nos tin tambe otro gruponan ta manera Tierra Fértil, ku ta un grupo kubo, kubano, di Kòrsou kubano òf karibense kubano, di oh mi no tin ku mag di buska su nòmber, Ernesto Paz, si di Ernesto Paz. Ah di Ernesto Paz, si, korekto. Ernesto ta kubano? Kubano, ku Roselyn Bay, tur dos ta kubano. Wow, interesante. Sí. Esaki tin, tin, o sea, esaki ta bira e di shete edishon di Wintertuin. Tin um, un gruponan ku a yega presentá ku ta keda bin bèk? Boso ta haña petishon pa e gruponan keda bin bèk? Òf tur aña di nobo tin grupo nobo? Tur aña atrobe tin gruponan nobo. Nos no, ya, Yuri ku ta hasi e head programming, e no gusta ripití. Dus seka dje, semper e ke algu nobo, algu, pasobra e tin hopi talento na riba e isla. Anto tambe tin den e diaspora tambe tin hopi talento, dus tin e ta buska yu Kòrsou ku ta biba afó, ku ta bin, pero tambe di otro paisnan. Dus e aña aki tambe e programashon ta hopi internashonal. Nos tin hende ku ta bin for di Hulanda, nos tin hende ku ta bin for di Bèlgika, pero tambe di nos islanan rumannan manera Boneiru ku Aruba. Nos ta haña Julia Cruz di Aruba ku ta un spoken word artist ku ta ya ku ta stima papiamentu anto ku ta usa ku ta e ta e ke e ta un manera mi ku splika e bon e ta gusta e ta usa papiamentu pa empoderá hende pero e tambe gusta skibi tekstonan kritiko anto pa laga bo reflehá riba e situashonnan bijvoorbeeld dor di e bo bisa e situashon kolonial ku nos ta den. Dus esei ta Julia Cruz mi ta ègt mi gusta su tekstonan mi ta gusta kon e ta presentá e ta ègt fantástiko pero tambe nos tin oh di Surinam tambe ta nos ta bai haña un un persona Jeffrey Cottier ku ta bai deklamá tambe na Sranan dus esei tambe bo ta bai haña un kombinashon entre e lenganan. Anto pa loke ta trata buki e aña aki kiko kiko nos por ferwagt? Kua ta e bukinan Ku nos por forwachti aña aki. Mi ta kuminsá na esun di mucha. Sí, esun di mucha tambe tin. Sí, na e festival di mucha Elvira Bonifacio ta bai presentá su buki. Esei ta un voorleesboek ku yama Yen i Brio. Yen i Brio, sí. Yen i Brio. Yen i Brio. Sí, e ta ègt toevallig. E nos no a, ta el a bin ku e su mes título, anto e aña aki e tema tambe ta brio. Sí. Sí, ègt toevallig. No ta nada ku nos ta spreek òf kuné. Dus esei ta ku ta lo ta hopi interesante pasobra e ta bai presentá algu en despues e tin su mes stage ku e ta bai presentá su su buki. Anto nos tin na esun grandi, na esun di adulto riba na binti di sèptèmber nos lo bai tin Tyson Hill ku ta bai debutá ku su poemanan. Esei ta Sigá ku un glas di awa. El a trigger mi pa mi sa ta kon e lo ta bo sa e e titulo ta asina yamativo siga i un glas di awa mi ta sinta chill ku mi siga ku mi glas di awa i nan ta na papiamentu? Nan ta na papiamentu i tradusi na hulandes tur dos dus tweetalig si. Kuantu buki den e seis edishonnan ka pasa kaba kuantu buki te ainda Wintertuin tin ku el a presentá durante di e festivalnan? Sí, tin hopi. Mi lo bisa, mi ta kuminsá ku e nòmbernan. Pasobra nos tin Ange Jessurun, nos tin Etienne IJs, nos tin Magali George, nos tin oh Nathania Engelhardt. Anto e leuk di Nathania ta ku el a presentá ku su mes buki, anto e anki el a tradusí esun di Tyson Di Hill na Tyson, sí, hulandes, mi a wak ku su ta hopi nòmber, leuk. sí. Sí, pero tin mas. Tin Sherman Sí, Sherman sí, aha. Dus ja, Sherman Jongloy. Anto tin algun mas ku a skibi òf ku ta bezig ta skibiendo nan nan chapbook. De chapbook ta eigenlijk e promé bisa kennismaking bo ta bisa na hulandes. Sí, sí. Wintertuin banda ku bosan tin tin e festival e ta yuda e personanan tambe ku tin e bo sa bo tin un feeling algu Pa skibi e ta yuda bo tambe desaroya esei to? Sí, esei tambe ta un di e aktividatnan di Wintertuin. Dus nan tin diferente trayektonan di e Creative Writer Academy. Kaminda bo ta bai siña di talentonan lokal òf eskritornan lokal, pero tambe di for di afó ku ta siña bo pa desaroyá bo talento. Ku ta ègt, bo tin esunnan beginners, bo tin esunnan advanced. A kaminda den e trayektoria bo ta siña kon pa Ya, skibi un tiki mas mihó, pero tambe kon bo tin ku bende bo buki, henter e proseso kreativo tambe tin, nan tin atenshon pa esei. Sí, Na e. Na e festival, na e tayernan di Korekto. Writers Academy. Nelly, abo mes ku ta den e team di Wintertuin, kon bo ta sinti bo mes ta envolví ku tur e kosnan aki, e kosnan di nos kultura? So e tin di haber ku nos kultura, kon kon bo mes ta sinti bo mes? Pasobra mi ta impreshoná vooral over di loke tin ku tur ku tin anto loke tambe e team ta hasi pasobra tin asina tantu kos ainda anto e ideanan ta ta grandi si esun ku ta dirigí Wintertuin tin Jury tin hopi speed. There's no limit anto e tin hopi speed tambe hopi speed si dus esei tambe ta hopi ta algu maravioso pa wak esei for di djaserka pero tambe e E aprecio cu mi ta haña pa nos cultura tambe ta profundo. Mi tambe a participa na Sombra di Pasado, pero mi no a scribi nada na final. Pero nos ta siña asina tanto over con tambe con aunke e ta algo di pasado, ainda tin structuranan of tin situacionnan cu bo por bisa cu no ta igual. Anto esey tambe ta bon pa realisa con un historia di antes ainda por tin afecto den nos bida of cu ainda tin algun cos cu ta sucediendo cu bo por connect cu pasado. Dus esey tambe ta algo. bon pa realisá. Anto nos a haña les di bijvoorbeeld Sean Henriquez, Max Elstak. Dus ya kaba ku bo ta bin den kontakto ku e ku e grandinan ku bo bisa di nos kultura tambe ta algu ku ta ya ku ta hasi mi sinti bon. Sí, bo ta siña hopi. Bo ta siña hopi, Den sí. Segun mi den henter e Wintertuin ku su festivalnan, ku tur loke ku e ta hasiendo e ta pone nos kultura biba hopi mas. Sí, anto tambe loke e ta hasi ta e ta duna bo gana pa descubrí mas, pero e ta duna bo gana tambe pa pa habri bo wowo tambe, pa wak eigenlijk na hulandes bo ta bisa verder dan je neus. Sí, Esei mi mas gusta. leu ku bo nanishi. Sí. Sí, Esei mi korekto. gusta masha di e Wintertuin. Sí. E festival di nos a bisa esun di mucha ki ora pa ki ora e ta? Bon pa Esun nos bisa esei? Sí, esun di mucha na riba diestres di sèptèmber ta di kuator Atari pa mitar di nuebe di anochi. Entonces un dia hende grandi, dia Un dia binti? hende grandi riba binti di september ta di seis or di anochi te bo por bisa marduga. Si, ne mi ta bisa pasobra tin bia Julie ta bisa no e ta kaba djis osor, pero e ta bai un tiki mas tin bia. Ah, mi ta kere niun hende ke bai kas. Si, pasobra mi ta kere ora e adrenalina subi, ora bo haña bo tur e bandanan, bo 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 eksperensia tur loke ku nos kultura ta biba den e e kura na Friedenberg. Si, bo ta sali, ora bo bai kas, bo ta sali ka, bo ta bai kas satisfecho, kansá tambe, pero ku un smile riba bo kara. Bo kara, si. I mi sa tambe ku tur e seis bianan bo san karchinan tabata Sold out. Uitverkocht. Kon nos ta e aña aki? Nos tin karchi ainda, dus si hende ke bini, por fabor kumpra lié promé ku nan promé ku nan kaba. Bo por buska karchi na Van den Tweel Zeelandia, Mensing's Caminada i online na Caribbean Ticket Shop. I kuantu pa karchi? Awor aki bintisinku florin, anto si sobra na porta trintisinku florin. Nunca un Pero nos no sobra. ke paso, no. Pero nunca un sobra. Si, Mi bintisinku sa, florin mi dus. sa, mi sa di si ku tin hende ta te na ultimo momento nan ta warda pa nan kumpra nan karchi, anto bo ta yega nan bo ta wòrdu desapuntá. Yes, So no ya. tin karchi. Dus. Pasobra ta un kos ku bo sa pensa nunca pa hasi e kos aki por tan dos bia bai. Hopi trabou, no? Sí, mi No ta laga bisa. Jury tende kos aki, No, no? e ta bai skuch'é tòg, pero mi sa kaba kiko e ta bai pensa. Boso tin mas ku setenta proyekto kaba nan a hasi. Sí. Dus boso a kaba di henter e aña ta yen yen ku aktividatnan kaba. Anto Sí. esaki sí ta ègt un. Pero esaki ta esun mas grandi, Sí, no? esaki ta esun mas Wintertuin, su grandi. festival ta Sí. esun di mas grandi. Sí, pasobra e ta ègt asina tantu hende ku tur e èksnan, si bo bisa, si bo tuma nan tur huntu òf pone nan tur huntu ta mas ku sinkuenta èks tin, dus ègentlik sesenta, dus ya e ta algu hopi grandi. Sí. Tin hopi, nos nos pueblo ta un pueblo hopi creativo, nos tin hopi hopi den nos pa ofrece. Anto e tipo di proyectonan aki ta esun cu ta pone biba. Zeker weten, pero e loke ta leuk ta cu tin asina tanto pero tin bia bo no sa cu nan tei. Anto si bo pone nan hunto e ora hende ta haña sa van hey esei ta algo leuk cu mi por haci. Tambe pa mucha, pasobra aña pasa tambe nos a mira cu E gruponan manera esun di acrobacia, esun ta Ecstasy dos punto sero, nan a haña hendenan nobo ku a join nan grupo pasobra nan a haña e exposure na e Wintertuin Festival. Entonces esei ta e bo sa e spin off ku nos ke krea tambe pa asina si bo mira algu si ta un grupo ku bo ke join òf si ta un grupo di músika, baile, ay nos no a papia mes over di baile pero tin gruponan di baile ku ta bai presentá ku hende por geef nan mes op anto join nan. Esei tambe nos esei ta algu ku nos ke krea tambe. Fasilitá òf hasi e infrastruktura kultural mas, ya, mas fuerte. Sí. Anto e gruponan di baile ta gruponan lokal mes òf tin djafó tambe ku ta bin? No, gruponan lokal. Na esun di mucha nos tin Crea Danza di Dennis Puriel. Na esun di hende grandi nos tin Turning Point ku ta bai hasi algu ku hip hop. Anto nos tin tambe esun di Elisa Academy, su grupo, su muchanan tambe ta bai baila. Dus ya tin diferente gruponan, pero local si. Wow, nos ta, mi ta keda den expectativa. Por ta bo kere hasi un yamada na nos hendenan pa esnan ku no a kumpra karchi i no e tiki karchinan ka sobra pa nan kore bai kumpra nan karchi. No, bo tin ku bin sigur sigur. E ta algu ku no ta lo bai desapuntá bo, semper lo bai tin kos nobo. Lo bo sali e festival ku un sonrisa riba bo kara, e ta ègt algu hopi leuk ku bo no ke pèrdè. Diestres di sèptèmber pa mucha, anto mayornan tambe ta bon bini, anto esun di binti di sèptèmber pa adulto ta algu fantástiko, ègt hopi bon e ta. Sí. Nelly, danki, danki pa kompartí ku nos un bia mas. E bia aki manera mi a bisa na kuminsamentu Jury a pusha Jury loke mi a di mi no ke wak mi potret mas den korant pero Jury nos ta bay saka bo potret tog ora nos bay e festival pasobra lo mi tambe lo tei pero danki Nelly pa komparti ku nos un pasobra un proyekto asina bunita un proyekto asina grandi i ku tur aña e ta birando mas grandi anto e nan bo ta wak e akogida ke la haña den den pueblo e akogida tur e bukinan boso ta duna oportunidat Na hendenan pa nan presentá nan bukinan, pa nan yuda nan skibi nan bukinan ke men pècha af. Thank you. Nice. Pabien, pabien, pabien fo'i djawo promé ku e festival a tuma lugá mes. Nelly, danki pa kompartí ku nos i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.